Is éon rud atá ná dúrtha agus atá áling, chuir gas duine a thógan amachúir is cheoil agus a henan píos a cheoil de ghan eile a bhaineann solt agus tainneas. Aíonn sé an ceann leistigh. Píos a cheoil áling tá rud éigen eile ardaíonn sé dorchad san tail. Cosúla blá chuir gas má dhéann tú ball bhlá nó má thugann tú póg do ghan éigen. Digan tú na rudaí seo táid go léir is rudaí a hagan ón spéir agus ón saolaíocht agus má tá dí ann de leis go bhfuil. Agus éon rud atá ná dúra tá si go háling dar liomsa. Agus sin an ceol gaileach tá rud ár sa áling ag buint leis.